Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Ban urna! Ban urna! Nelson, mori bon dia. Awe ta un programa historico. Dos yu Kòrsou biba pafó di Kòrsou. Un programa live riba dia di elekshon. Ban urna! Kon ta ku bo? Bon dia, bon dia. Ta spera tur kos ta bon. Mi ta sinti ku bo traha sinti un bon wer. Ta den bo finka, bo ta? Sè, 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 sè. Den bo finka. Den wannabe finka. Un wannabe finka. Mi ta kere awe ta un dia importante. A mira siere di kampaña di par ayera di MFK. Bo sa lokual m'a keda un poko, no bisa frustrá, preokupá. Ta banda ta buska pa la hende. No tin kontenido. Tin kontenido pa la hende. Speech ayer mi ke mende haba. Ok, ok. Ban kuminsá einan un ratu. Ban kuminsá un ratu paso ta bon pa nos kuminsá atras kana bin yega na awe. Enton ami ta bisa esaki públikamente ora mi tabata traha na korant den añanan 2000. Despues ku nos a traha huntu na radio, mes abo ta bisa ku tamba bin ku bo radio, pero despues ku nos a traha huntu radio, no, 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 mi ta gaña bo. Promé ku nos traha huntu na radio, mi tabata bai serka bo na kas, sinta den bo balkon di kas, siña di polítika. Tabata kombersá, bo ta skibi Skina di Sorti, mi ta lesa ko'i, mi a kuminsá lesa Skina di Sorti na dies nume 92, mi a kuminsá lesa Skina di Sorti, huntu ku mi tata tur atardi sintá den balkon di kas, mi ta papia ku emoshon pasobra mi ta mira mi tata bek ku no ta ei mas. Mi ta tin ku sinta lesa korant atardi huntu kuné, La Prensa, Amigo, Nobo, Beurs en Nieuwsberichten. Anto Skina di Sòchi semper tabata hala mi atenshon. Ludovica, Ludovica tabata skibé. E tempu ei, si. Despues ku mi a sigui bai, mi a bin topa ku bo tambe tabata, bo tambe a kuminsá skibi, mi a kuminsá buska kontakto ku bo e ora ei. Korekto. Na 2002. 2002, nos tin, no, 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 Skina di Sòchi tabata un aña promé. Sí, correcto, 2001. 2002, 2002 me sacado pa no tra por nada. Correcto, tiene que bai. 2002, ba bin radio se nos, nos, nos time, team up junto, Giancarlo Maduro también banda nan, Elton Sofia también banda nan, Carlos Ribeiro, Mateo Ribeiro. Casimiri, Casimiri con lindo vai tudo. Casimiri. E dico mi no ta bin mas, nan ta mata nos aquí den. Mi ta bin aquí na mas, dubida cosa aí. Abo ta bochinche bota así. Sè. Pero al final ata nos huntu awe, nos bula bini, 24 aña despues. 24 aña despues. Un cuart siglo. Ata nos dos huntu sintá, cada un pafó di Kòrsou, pero ke tu bai stimando e pais, ke tu bai um, dedicando nos tempo n'e pais, pasobra e oranan aki mi por tabata trahando, abo por tabata haciendo algo otro. Correcto, nos ta dedica, e sacrificio ta grandi, bo sa cuanto e satisfaccion di weekend paki maya riba shet shen pico shen pico WhatsApp mm -hmm. gradicimi ku matra ku mas analis ku duna aporte hendenan di Hulanda y Kòrsou na Merka minta sa ku tin Tantu yu Kòrsou den diferente pais. For di Cuba tin yu Kòrsou ta biba, imagina bo, na Cuba, mi ta sa esei. Na Panama, Argentina, hendenan di Boneiru, hendenan di Hulanda, hopi na Hulanda ta gradisí e trabou ku tin ku sigui ku e trabou. Esei ta na bo satisfakshon, no? Sí, sigur, sigur. Awor, si bo mira e kampaña tras di lomba aki, nos a bula yega kinan mesora, no? Um, tin cosa ku bo ta bisa komo Nelson Piet, mi por hasi otro? Tristu, mi ta ñe tristu. Of nos por hasi otro, sorry, no abo, nos por hasi otro. Mi, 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 mi ta ñe tristu. Un tin kontenido, un tin un lider ku ta konvoká. Un tin un hende, mi ke papia di mi mes ku Helmi Wiels. Ma tende ku ayera ta tin auto te na Grebbelinieweg. Abo sa ku den Biesheuvel ta tin auto di Biesheuvel bai duana no sa haña un asiento. Un asiento. Sin banda nos a yena. Nos ta tin contenido, nos tin un planteamiento político, ideológico, un visión di país, reforma democrático, nos a traha conceptonan. Pe 2000 bien riba. Nos a bai end up den urna, Wiels a bini, nos ta tin contenido, cifra, economia, vision. Anto tin un lider pa convoca y mobilisa. Si ta pone cu ta banda, no? Mi ta bisa un hende awor mi ta trempaña, ma mi ta pensa di e serie di campaña di par cu MFK, mi digo no e bon. Si mi trece Juan Luis Guerra, mi ta haña 30 mil hende. Si mi trece Wilfrido Vargas cu Mark Anthony, mi ta haña 40 mil. Ke men di ora mi no por convoca hende, mi ta busca kosnan p'e nan bin tòg. Anto ora nan bin, en bes di bo buska modo di influensiá nan, konsientisá nan, mete ku nan spiritu, ku nan alma, nan konsiensia, bo historia, ku e kens bo ta papia? Nos ta kinan, nos ta bai sigui, nos ta ban traha, pasobra pa nos ta importante sakrifisio. Anto miyones ta bai na franel ku pechi, m'a mira Frente Obrero tambe hasi Kòrsou oraño oraño. Aña 800 bai para na sero. Pasobra tin un bashí. Ta momento, mi ta kere den e próksimo periodo di gobernashon bin un movimentu nobo. E generashon aki realmente ta basta ku nan. Padi nan un ratu, Nelson. Na mi kuminsá na bisa bo esaki, fo'i tjou wòrdu ki intenshoná, mi ta bisa ku outoridat, mi ta bisa te asta na nòmber di bo yunan, abo no ta bin bèk. No, mi ta bin bèk si mi keiru. Sè. Pasobra esei ta, esei ta bo achterliggende gedachten kada be ku mi. Ey, nos No, tin ku pero, no, manti. pero mi ta vieja guardia, no. Mi ta vieja guardia, nos tin ku forma, guia, orienta hende. Pero ta hopi tristo. Sí, e, e situacion ta vervelend, e situacion. Tur e videonan mi ta wak, Partido Nacional a sera campaña, bailamento, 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 he, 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 MFK, bailamento, bailamento. Duna honor na esun e berdad. Par ta e unico partido nuchter, nuchter. Cu tin tanto herrie, tanto banda, simplemente Quincy ta profila, ke mi no ta bisa ku mester vota pa par ni un di nan, pasobra ami ni vota mi por vota. No, no, nos no te aki p'esei. Pero mi ta bisa tin un bashí. Anto un pais den crisis, no? Tin un, tin un teoria di Antonio Gramsci, ku ta un gran filosofo italiano, rebelde revolucionario, a bisa, Crisis ta e momento den cual un sistema bieu ta muriendo, ta cabe muri, y crisis a la vez ta e momento un sistema nobo ta nace, ta cabe nace. Na Kòrsou e sistema bieu ta biniendo abou, anto un tin un filosofo, un pensador, un liderazgo pa un sistema nobo. Dos cos por pasa. E sistema bieu mes ta cabe kibra su mes, anto comunidad ta busca hende inconsientemente pa cabe kibr'é. Pasobra imagina bo den un situacion cu nos ta na mundo, globalisacion, Donald Trump, guera na Ucrania, Venezuela den problema cu liquidez, cu pobreza, pobreza aumenta na Corsou, un sali un lider cu por convoca hendenan, mobilisa, inspira nos comunidad pa un renacimento. Anto mi ta spera cu den e proximo periodo gubernamental sali un lider nobo. Cu tur respet pa tur esnan cu t'ey. Sí, No sí. tin hende cu por convoca cu por mobilisa. Ki ta Pero, mobilisa? pero e ta, unda, unda e ta sintá? Unda e ta sintá cu nos no tin e hende ey? E ta sintá na, na kico cu nos no tin e hende ey? Paso Hulandes ta bisa bo het kan goed. Pero nos ta practiqué mas cu nan, pero sta li bijgeloof. Ay, nos cos ta keda cla. Bon preocupa, nos ta keda cla. Nos ta keda cla, Hulanda ta bin cu sen, ta bin golpe di suerte, anto nos ta vota pa farandula, simpatia, gewoon nos, nos, y nos no ta forma nos hendenan, nos scolnan ta repetitivo, ta robotisendo, no tin filosofia, universidadnan no tin ciencia social, no tin filosofia, no tin formacion di hende, no tin un pensamento critico, no tin mucha cosnan. Pero Ta e ora nos ei, ku ta di e ora rasa. ei nos, nos, anto na mi, na mi wak den bo direccion y mi tambe, nos, bo generacion y mi generacion a faya un caminda door di mantene e contenido aki na haltu, mantene nivel na haltu pa asina e nan, pa esnan mas yong. Na mi pone es nigi, e ta sona asuntu di rasa. E kombinashon, e meskla kultural ku bo tin den bo genétika, pasobra mi ta yu di dominikano, mi abuela ta dominikana, mi es kasá ta kolombiana, mi ruman ta biba na Hulanda kasá ku hulandes. E kombinashon genétiko di nos ei. T'esun ku a marka e pouta. Bo wak un hende meneer Gerrit Schotten, yu di Colombiana. Bo wak otronan, Norberto Ribeiro. Ke men e meskla kultural ei ta parse mi ke frustrashon de desendiente di esklabo ta duna, pero segun e ta otronan tin ku hasié. Otronan tin ku hasié, ami no. Nan ta resolve mi problema pa mi. Entonces otronan, wak e diferensia aki. Ku tur rèspèt pa tur hende. Don Martina bai sosegá. Don Martina nase na Barber. Peg Pisas a nase na Soto. Ta solo ku luna di diferensia. Solo ku luna. Bo wak Peg Pisas, bo wak Don Martina. M'a mira un propaganda ku Mecueli m'a saka di man. Kaminda Don ta papia, ta pronostiká, honesto, trankil. Decente, anto bo wak con e campaña di un lider di banda abou ta tumando lugar, bo ta bisa caramba, caramba. Nada personal contra e Big Pisi, mi ta un hende masha simpatico, un hende cu bo ta combersa cune, un hende cu no tin spiritu di venganza, tu hende no. Ami mas mi ta duna un brasa bisa e forsa yawe. Sí, pasobra e ta bon mucha homber, e ta masha bon mucha homber, ta un guy bo ta pasa pret cune, mi conoce hopi bon. Nos a topa na Colombia dia cu Scott estaba premier, nos a combersa, e ta den parlamento, mi ta cune riba lista di cambio, pero bon guy, simpatico jovial no ta resolve problema. Nos mester hende pa trascende pa bay. Awor yega un momento dado, el a yega un problema serio no. Señor Scott a bai den cautiverio. Scott di abo ta keda. Ta un responsabilidad masha grandi mes, pasobra señor Pek Pisas a busca funcion den politica. El a bai diferente partido, el a yega de la noche a la mañana enfrenta cu un situacion dificil. Gabinete Pisas un e Ta ki mi ta pensa bo? Pero, pero mester reconoce por ta cu juist e hecho que el a ñe por la noche de la mañana cu, cu un, un situacion asina caminda cu su lider um, a wordo, a wordo bay cerrando te hasta quizás no ta e tabata number un pa bira lider sino un otro hende, pero al final e partido a scoge e pa e, e funcion aki. El a sorry bini pone su hendenan hunto y yega cinco asiento y cuatro asiento así. Mester reconoce esey tambe toch? Sí, pasobra e momento tabata na su favor, no. E momento na su favor ta tin COVID, A stempel par, coho, parta colonial. Nan a haña kuater asiento gratis di restzetel. Nan yega 23 mil voto. Anto bo wak bon, kua grupo di fanátiko i òf polítiko ta disidí resultado elektoral? Te ainda Willis ta bibu. Ta votadónan di Soberano. Votadónan Soberano a bai Kòrsou di nos tur, votadónan di Soberano bai MFK, ta nan ta disidiendo. Oye, ami ta bai mas dilanti ku bo. E votadónan aki tabata di Frente Obrero. Eksaktamente, di Frente Obrero. Bo tin Frente Obrero, nan a bai Wiels, nan a sali Wiels bai Amparo, nan a sali Amparo bai MFK, i den nan awor tin divishon. Pero, pero, pero pa mi mantene mi karakter periodístiko, laga mi bai hinka un aden pa bo. Nan a sali frente bin dòp seka bo tambe. Sí, nan a bin seka mi. Sè. Imaginá bo, si lo ta di un divishon entre Helmi Wak i rato, Nelson. Ren, Rensley Comenencia. Nos ke lanta e nivel dje kos. Zometeen ga je fietsen. Nos ke lanta e nivel di, di, di dialogá ku otro. Bo skibi mihó bo stòp di huma, e koi no tin no tin no tin balor agregá pa e programa. Ke mi duna un komentario ku un balor agregá pa e programa paso e konan ei rumannan nos nos mester nos mester grade up nos mester esei hustikamente nos ke hasi. Nos ke lanta nivel di nos forma di pensa, nivel di wak politika, nivel di traha huntu. E komentario estúpidonan ei no ta yuda abo ni esun ku ta sigui ku nada. Anto e Esei koi ta bèrdat. awe ta dia pa bisa nan tambe, bo komprendé? Klaro Paso, no, paso. paso si bo ke bai den un di nos dos su pasado, nos tur dos tin pasado. Kisas bo tambe, mi sa ni mi no ke sa. Pero bo sa kita kos di nos dos su pasado? Ora nos dos a faya, nos dos huntu komo amigu a duna otro man. Esei nos a hasi. P'esei nos por ta sintá awor aki delante kamera Korekto. huntu pafó di Kòrsou. Awor abo mi sa unda bo ta, pero bo ta skohe pa sinta tras di un computer. Si bo ke mi ta manda un link bo ta drenta programa bo tambe. Pero ban lanta nivel Ransley con convenencia. Ta increíble no. Te Ban se, sigui te se, Nelson. mesora e nan ta sali no. Awor mi ta bisa esun ku ta liber di piká tir'é promé piedra. Ami ku bo a keda den sintonia binti pico aña den bon, den Den mal, nos a malu. kai lanta, nos a Anto bai San Domingo. Anto es mas, si un di nos dos mester haña nos den un dolor di kabes trobe, nos dos ta bolbe saka man pa otro. Ta asina ta bai. Anto no kier esei, nos ta pleita tambe di otro ku otro. Claro, claro. Claro, pero ki ta pasa? Esei ta e problema ku tin, no? Anto, bo sa ki mi ta haña tristu? Votadónan soberano, esaki ta un yamada na nan. Nan a keiru ku keiru ya. E votadónan di di soberano, e hendenan di soberano, e kabesnan a bisa ku ta tal partido laga mata nan lider. E mesun votadónan di soberano aki ta bai Sekestan ku nan di ka mata nan lider. Ta inkribel, no? Awor, bo por konsiderá i nan ku bida a sigui nan tin derecho a hasi un otro eskoho tambe? Pero tin un ideologia, no? Ke men, No, ora pero mi. ideologia den kua politika, Nelson? Na unda? Na Kòrsou? T'esei ta e problema, pero mi ta bisa ora ei, nan ta kere sin bai firma lista pa Ben Whiteman pa Soberano, pero nan ta na flanel di diferente partido i nan ta konsentrá i nan ta disidí resultado elektoral. Nan ta miles di hende, ke men di diesinku, dieseis mil hende ka vota pa Helmi Wies. Si mi ku Helmi Wies la keda huntu, nos lo tabata den gobièrnu ketu bai. Pasobra nos a tin un plan, nos a tin un strategia. Wiels a gana elekshon. Awor mi tin ku bisa si, e bianan ku Soberano bai elekshon i ni un paso atras, ni un paso atras a sali. Na 2003 maya un asiento, despues na 2007 a maya dos asiento, Soberano un den consenso, nos ta tin un fraccion, nos dos cu neta tres, nos por a pidi reunion. Ante ora ki ta pasa, e votadornan ta coloca un lider, anto e lider a disparce, ke men di locual e lider a siña bosnan, bosnan ta pone den practica, pasobra bo ta bisa cu ta tal organisacion a asesina bo lider, a laga asesine, cuestion cu mi no sa cu ta berdad, pero Mi ke bendi no. Bo ta akusá nan, tin un di nan detené, sentensiá, anto bo ta keda zwaai bei bin pasobra e spiritu anti-par, ku par ta kolonial, ta pone nan hasi kosnan deskabeyá. Awor, tin kuater aña den gobièrnu, no ta par to, no ta par. Bo, mi no ta kritikando ningun partido, Mi ta haña Scott bon mucha homber, bon tercio, un gai tradó ku hopi vision. Mi ta haña Pik, un hende di pueblo, pero e no ta suficiente. Bo sa ki mi ta Tempu di Cristo. lamentá? Amo papia ku Gerrit den siman aki, paso elekshon pasá, Bon, nee, ni mi- great. Elekshon pasá, el a, ami ta tin úniko entrevista ku ne, di mes komo bon periodista, mesora mi a wak su derecho droga, bisa, ey, kon ta, kon nos ta? Nos ta pidi famia promé semper mi kuné. Anto kaba ma bis'é kon nos ta ke aña aki, mi ta bolbe aña bo dies or di meinta na urna. Anto e di ku mi, Bo sa mi yave, mi no ke papia mas di politika, pasobra si no mi no tin bida. Mi no, e no, e tin, e tin su tres negoshinan, e tin ku atendé su negoshinan, e tin su famia ku tin ku atendé, pero dor ku hende ta keda batié, batié den su pasado, batié, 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 di ku mi, E ta bon asina aki. Bueno, sí, de, de la, nan dice, de la boca para afuera. Scott Ja. nace pa política. Mi sa. Scott ta, ta meneer nos, nos, a mi ta gusta política, a mi ta pendiente. Y mi tin sigur, ku one way or the other, di un manera of otro, Scott ta influenciando campaña. Campaña. Anto so e no ta, e no ta, e no por, en, política de mes koko ami kubo. Juist. Ke men nos no por sin comunicacion, nos no por sin comenta. Ke men di e ta un tipo di adiccion pero agradabel. Ke men ta haci bo daño biologico pero psiquicamente si ta haci bo daño. Abo, Javier, bo ta na Hulanda, mi ta na Kòrsou. Mi ta na, mi ta na awor, bo mi ta na Kòrsou awor aki spiritualmente. Bo ta mira e desaroyo na mundu ta drai, kos ta tuma lugá i na Kòrsou nos ta estanká den pensamentu. Hoy bia bo tende bo duna ideanan. Mira kon Hulanda dikon nos no hasié. Bibienda, koriente, gas, nos ta paga hoy. Na mina bo mas awe pa nos pa nos duna un bon kontenido dje programa aki. Hulanda ora ku nos anto mi ta bai mi ta bai suta tur partido awor aki kasi. Ora ku nos ora tin elekshon aki nanan ku nan presenta plan di kampaña tin un organisashon ku ta hasi doorlichting di bo plan di kampaña. Esei ta nifiká ku ta analisá bo plan anto ta wak a base di presupuesto si e kos aki ta realisabel. Awor Nelson, m'a sinta wak di elekshon pasá. aki na Hulanda pa mi bin ku e kos aki dilanti awe aki na Kòrsou. Ruman, nos no por doorlicht yun plan di, di, di kampaña, yun plan di gobernashon na Kòrsou. Ni uno, nos no sa hasiel. Enton tin kos ideal pa hasi kaminda ku un organisashon serio ta kohe bo plan, les'é, traha un raport públikamente bisa ku esaki punto uno no ta realisá, punto dos si por, number, paso presupuesto ta bisa A, presupuesto ta bisa C, bo tin kontrakt mará ku ken, nan ta mustra bo tur kos kiko ta realisabel, ki ta lógika si òf no, bo ta evitá mentiranan den kampaña ora ei. Kiko ta e strategia ku algun partido akinan a hasi? Nan a hasi meskos ku MFK Nashonal Mihó Kòrsou a hasi. Nan a presentá nan plan di kampaña den pitu di elekshon. Nan a bin kuné den lat. No, nan programa di gobernashon. Nan programa di gobernashon, sorry, programa di gobernashon. Esei ta pa evitá ku por analisá. Durante evaluá nan. Juist, evaluá nan. Anto esei ta pasa na Kòrsou tambe. Manpen a saka for di trempan Esaki ta nos nos programa di gobernashon. Rennox Calmes kuater aña largu a bisa bo esaki ami ta bai p'e, mi kier hasi kos. Par tambe, par tambe. Par tambe, ku su agenda. Su agenda om di par. Pero nos nos nivel ta asina bou ku nos ke tene pueblo bobo, anto esei ta pone ku nos no por studia ningun di e programanan aki. Bo wak bon no, bo wak bon. Tin un kampaña di banda ku Franel bandera tu kaminda. E man un mensahe nan ta bisa mi ku parti nan tin banda era era tabata di nan pa pa bosa. Sí, sí, pero ta un otro mundu, ta un otro mundu. Parti un ta tin era ben, ta tin tres banda ku franel, ku auto, ku bashí premi, ke men ten un pakete, no? Ke men lo kual MFK si Schotte tambe hasié den pasado. Awor nan nan mi ilustrá ku banda. Wiels a sera su kampaña na sede di Pueblo Soberano i Wiels ku tur e banda, ku Schotte, ku Good Looking, ku Karisma, ku Kiko, Wiels a gana MFK den urna, sin banda, na su sede na Palo Blanco ya. E koi banda aki, no? Ken no ta bai skucha un banda bai baila bai kome pornada na e pornada? Nan ta bai, e masa ta bai. Pero Kòrsou, Kòrsou tin un mayoria silensioso, un mayoria silensioso ku ta ku ta sali bai traha meinta, ku ta bishi franel, ku tin baliño na futbòl, bana na skol, kuri mèrdia, kome un kos den plasa òf kome na na trabou na kas, ku ta sali kaya. Bai kuri kaya, nan ta dediká na nan famia, ta nan ta bai disidí awe. Nan ta bai disidí awe, mayoria esei ta. Asina par a sorprendé kasi semper den urna. Ta tin un tempu, no ta tin bandera hel, par ta tin un bala hel nan ta tin. Bari nan a bari. Bari. Pasobra ki ta pasa, e mayoria silensioso, no ta duna e ke farándula aki. Ku ken Pero a bisa awe bo ku ta ken tende no. otro un gritu sí, bo ta tende ku den e mayoria silensioso aki tin un kantidat di komersiante ku a haña eksonerashon pa belasting. Sí, pero nan ta, claro, hulandesnan tambe. Bo tin hulandesnan exoneracion di belasting, pero hopi di nan ku mi a papia ku mi ta bisa mi, nan exoneracion pasobra nan a negosha. Anto e palabra a preocupa mi. Nos a negosha exoneracion. Ke men ta despues su duim MFK bin ku exoneracion. MFK bin ku exoneracion pasobra negoshacion ta tin. Ki ta tin den negoshacion mi no sa. Awor ta kuantu a exoneracion? Kuatershen, sinkushen, sheteshen, ochoshen, mil. En ta yega pa bo tapa djesdos asiento. Bo sa ki ta tristu? Refineria no abri. Ta problema serio. Nos no a sinti ainda pasobra nos ta drai ku turismo. Pero e mashin pa produsi divisa a para. Dòk no ta produsiendo divisa na meseta. CPA nos haf no ta risibí e kantidat di barkunan ku nos tabata risibí tempu di refineria. Anto mi no sa ta unda Banko Sentral ta analisá ku IMF. Refineria Isla tabata produsí te ku PDVSA 23% di nos Produkto Interno Bruto. E no tin mas. E no tin mas. E tradónan no tin trabou. Hopi di nan a bai afó. 4 mil hende di middle class, high class a bai afó. Anto mi ta bisa, kua ta e plan, kua ta e vision, kua ta e modelo ekonómiko? Niun dje kosnan ei, niun dje kosnan ei un ta diskutí riba nan. Anto Ruisando Sanchez ta kobrando komunidat paso turismo a krese. Pek Pisa ta kobrando komunidat ku nan hasi nan bèst pero man ta bisando nan mester drecha ekonomia paso Steven a yuda. Un parta Girigori ta papia di komprometé kubo. Kubo, si. Nashonal, mi no sa kua ta e spiritu ei tras. Ke men di naturalesa ta favoresé nan, anto segun ami esaki ta e último oportunidat ku Kòrsou tin pa trek e pais. Pero bo sa, bo sa ki mas sinti falta dje den tur e kos bo bo splika aki, den tur lokual ku nan a bisa Nelson, tur hende ta papia di enseñansa, tur hende ta papia por ehèmpel di di ba, ba subi subi kupo di trabou na Kòrsou, tur e kosnan ei, pero realmente mi no ta mi no ta skucha kon, mi no ta skucha Kon nos ta bai ehekutá e plannan aki? Pasobra e asuntu No di tin plan, no tin plan. E asuntu di ku mi ta bai hasi tal kos, no ruman, bosan tur tin eksperensia, bosan tur sa ku bo den ta gobernashon, bo tin ku atendé ku onderregel, onderlinge regeling di di Hulanda ku tin para inana di plaka ku nos a bolbe fia. Bo tin ku atendé ku un debe kuestionabel milionario ku tin na Belastingdienst atrobe di hendenan ku no a paga belasting mes manera mester 3000 i piko mion. Mion. Bo tin ku atendé ku tur e hendenan ka haña bashí premi ku fin aña kinan ta bolbe sper'é. Bo tin ku atendé ku bo ta primintí ku bo ta subi penshun di behes na 1500 ku 1100 florin. Unda? Bo presupuesto. Unda esei? Nos no tene nan den kampaña. Pero no tin un masa krítiko no. Na Luis a bis'é, nos a robotisá nos hendenan, anto el a bisa un kos ku mari mi morto den reunion di Eilandstraat ku e base militar na airport nos a vietnamisá Kòrsou. Wis tabata espesial. Anto bo ta mira no ta pasó ami ku Wis. Nos ta laga un bashí atras. Nos ta laga un bashí atras i ami a keda na bida gracias a Dios. Eigenlijk e bida ku mi hiba mi mester a muri promé ku Wis. Ambo? Eigenlijk si. Mester a muri ku ami ta un milager. Abo mi ta bisa bo sekreto públikamente. Sori bo kabecha baina bo ta bai seka chèn dal bo vitaminanan na òrdu. Korekto, dal mi vitaminanan sali limpia bin. Awor aki mi tin algu mas ku kuater aña na Colombia. Bon bon. Mi a bai Kòrsou den desèmber asuntu di ruman muhé lamentablemente tabata un bishita relámpago pero mi ta sinti ku nos a bai hopi atras. Mi ta kere bo tambe tabata na Kòrsou último e Tabata na Kòrsou sèptèmber ei, anto ami a mira hopi desaroyo na Kòrsou, loke ta nos yama blòki, pero tiki desaroyo den e hende. Anto banda dje esei ami gusta kòmbersá, diskutí, dialogá riba kontenido. Anto hopi biaha bo yega na na kòmbersashonnan bo ta haña solamente Menshon di nòmber di polítikonan ku mester vota pa nan, pero al final no tin kontenido di dikon. No tin tin liderazgo. No, pa parti semper ami wòrdu aki e kointa motibu pa ami di vota pa bo. No tin liderazgo. Ke men ami Nelson Pierre den Bisevo tambe nan ta mi skucha. Te kubano ta bira man tonga un par di son kubano a kaba anto bon ta koporná bo tin ku kumpra e koi bebe koi kome. Anto nos ta inskribí nan traha netwerk. Anto mi ta bisa, ta p'esei nos ta nos ta far bai laga nan, abo tambe nos ta far nos ta bai laga nan den kontenido. Wak esfuerso ku bo hasi tur e lunanan aki. Un tin un politiko ku no a drenta den riba bo pantaya pa bo kòmbersá. Bo duna tur igualdat di Nami chèns. ku sabi esaki no pasobra shonnan e kos aki no medio di komunikashon yama negoshi. Esun ku no gusta esun ku no gusta nan asuntu pasobra tur hende tin un koment for dje tambe. Ami a wòrdu kemendi kemendi tur partido a paga serka nos pa nan promoshonnan. Delaster unu ke esun ku ménos bo pensa mi ta kuminsá MFK, par, man, o manpin, Kousa Promé, Kalmes, ki mas nos tin? Mi falta dos mas, Mihó Kòrsou, anto ku mi falta un mas, Kem. Kem. Tur a bini pasobra nan a konsiderá ku ey e sintonia aki ta grandi, nan por yega na prensa, anto e ora ey nan ta nan ta kubri. Anto ora mi sintonia ta grandi Nelson mi ta gradisí bo inmensamente pasobra abo tambe a yuda nos yega na e sifranan aki. Ta ocho Mire. view nos tin brother. Menti. Wa. No wega. Wa ta wa ayer m'a mira ku demo programa ku Quincy ba pone na altura. Paske ta pasa? Ami ku bo te dos figuranan públiko na Kòrsou ku mas sintonia i followers tin. Ami ku bo te dos personanan bo plataforma, anto ami mi partisipashon te esnan ku mas followers tin. Ni Yves Cooper, ku tur respet, ni Mariano Heide, nan no por yega. Bo simplemente bo tin análisis, de repente, kuator di atardi, tres, kuater mil hende wak. Bo ta imaginá be kos ei? Ke mi hendenan tin ta zundra mi, bo manda kos pa mi. Ke ora bo ta mand'é? Awor mi ki tin notisia pa nan. Nos tin ku bai kuminsá kobra nan. Pasobra mi ke mende debate. Natino. Programa tardi. Nelson Pena pala análisis abierta design. Ba corda? Ba subi e caba. Mi ke mende hava. Anto mi ke mende nos toma se comercialize y mi ke anuncia tambe provecha. Nos toma traha un circuit será algun cos por nada, pero otro nan mester paga pe. Paso nan no ta comprende abo den bo horario no nada difícil. Mi anochi ma comprende ayer mo ta drumi. Bo ta keda un siga te min ta wak destino. Wak ki numero ta sali mañana. Pasobra ta seis ora di diferencia of ta cinco ora to? Sí. Cinco ora. Cinco. Bo sa ki ta interesante? Si Menki por a drenta. Mi ta, mi ta bezig ku nee, maar e proba ta kada laat, kada laat, bo ta kada laat. Menki por drenta, ma como de tin algun politico ku drenta tambe? Sí, nos ta, nos ta bezig, Susi Römer ta dentro mes aki. Nos ta Ah, señora wak Römer ta dentro mes aki? Sí, paso, paso mi A ver quiere. si ta paga, a ver si ta paga. No, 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 no. A ver de qué está. No, no. Mi ta, bo sa, mi ta considera Susi un djesnan ku A mi bo por tambe ta siña pensa hopi for meskos. di dje. Bo por, bo por, ami, ama yega bisa públicamente, mi ke mete bek como minister, paso Susi yega edad ke bo bisa, ok, mi ta stop e disfruta, pero si Susi stop, no se koe awa ruman. Entiende? No No tiende. tiende. No ti- Awor mi Este tin ku é rekonosé. problema. Mi Pero tin ta ku nan rekonosé. motivo. Pero wak, mi tin Nan ku no a rekonosé kono- forma hende, brother. Nan Pero no wak, a mi- capacita. Ablief? Pero Nelson, nos tin ku rekonosé, por ehèmpel, konosementu di un Charles Cooper tambe den polítika. Tambe tin un konosementu mes, mes, mes den polítika. Kisas un ta tur ora bo ta di akuerdo ku su, ku su forma di polítika i su partido, pero e konosementu di Charles, konosementu di Susi, nos no por pèrdè nan awoki. No, nos por pèrdè nan. Awo, awo, si Charles Awo- Cooper, Awo, wak, primero ku bo sigui, no? Ya como a mustra di entrevista cu awoi, como cu nos ta riba di tur un poco tambe, laga mi mustra di tur un poco mes socia tambe. Esaki ta numero di Mire. un tiki mas cu nos. Ke di? Nos ta papiando di casi 20 mil hende n'e momento aki. Como 20 di? mil hende. Si nos be eleccion, nos ta yega di dos. Anto sinta, sinta na cas. Sinta na cas, sin Sinta na problema, cas. sin pechi. Sea. Anto mi ta bisa ke men tin demanda pa informacion, tin demanda. Mi ta corda Na maart ku mi a bin bek Colombia nos a kombersá, mi a na bo idea, ban kuminsá kana. Awor imaginá bo, e kos a bai djelewe ku tur mi hende den notisia di Radio Direct Análisis ta zona. Ke men, ademas di plataforma na radio, mi tin, ayer mi a kaba ku un programa na Radio Direct, tur atardi seis ora, nos a hasié dies dia. Riba ru recta final. Ke men eh, ta comprende con intenso ko kita. Pior ainda, hopi enemigo bo ta eto. Sí, sí, sí. Hende Pasobra nan no ta contrario comprende ku ke bebe bo sanger. Hende no ta comprende ku tin kos profesional bo ta haciendo aki nanan, anto ku bo tin ku hacié neutral. Mi ta bes papiando ku bo word aki, mi ta bes ta app ku un super bon amigo di si mi ta na Kòrsou mi ta kòrda su auto word aki. Bo sa ke Ah. guy aki ta? Ken? E guy ki ta ka yuda Gerrit lanta MFK. Imagina. Pero toch e muchanan di MFK, e muchanan ka den MFK awor aki, nan ke sa ta kontra MFK awor ta. Si ta kontra MFK, nan ta komo de? Nan ta komo Nos de no ta mes kontra niun partido. ni favor di niun, sino todo lo No. contrario. Ayer no. bisa un cosa importante. Ken ku bin, bo ta sigui ku bo fa. Sí, sí. Si ta siendo bai toch, bo tin Sí. sempre sempre bo tin sintonia toch. Bo ta partidista, bo ta hasi preguntanan, un poco nes un programa fuerte. Como bo ta hasi bo bida, bo trabou, e ta den bo. I Sí. e partido na paga bo. Ta un bia cada cuatro aña pa entra. Ambo, ambo. Antes ahí, ente llega, paso ta cada cuatro aña. Awor Que lego me mai, pa no mi hasi cosa que dia nan, mi lo tomo siman libre. Cuando se me ta pega? Mas sa Vicente, ora bo trae balans, yama, marduga, sali trabou, bin Ja. sinta, yama hende, tra design, tra kiko, Gabriel, pa kore debate, pa kore kiko, subi, ora mi a kas, ora mi kabe tra, mi digo, monta, enter dia bo ta trando. Ja, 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 ja. Ayer mi falla. Ayer Digo, mi debe ser públicamente ayer mi falla. Ayer mi tabata tin un programa ku mi mester bai en kadena ku Radio Mas, Radio Hoyer i otronan um, di di Nels di uh, Renox Calmes. Sí. Ruman e oye sima drumi. Bo tin ku drumi no? Ja, e oye sima drumi, oye Ah, simi bo, ah, ta di un cadena nacional, eh? Discurso nacional. Sí, di Renox Calmes e sei si a falla mi Pero no ayer. impacta, paso si mi no avisamos algo, mi ta sa, mi que to den periodismo, comunicación, mi ta sa mes. Sí, sí, E e tabata men di, Ma tabata como digo Suzy Römer to on. Suzy ta Senhora Suzy ta Suzy hunto ku nos. Römer, mester Nos nos vamos. repartí beneficionan. Ey, si vos No me entende. trata na imitar señora Römer. Con ku nan ke tu me, mi ta kere sin bise. Blog ta subi, camarera, ante sen no ta bien bou. Nan ta traha edifisio nan kanti awa strobe yi Kòrsou wak laman. Akaso Kòrsou no ta di nos tur? Bon tardi, bon dia, bon dia, bon dia. Susi, bon dia, kon ta? Bon Bo ta dia. kansai? Bo ta kansai? No, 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 mi ta kansa. Hopi Hopi kamera, koyasi, Susi. pero Hopi koyasi. ta ok. Sí. Hopi No, ma- koyasi, pero ni modo de hasi mas. Korekto. Ma bisa, Sí, ma bisa, sí, un sí. nango me kombersa ku nebe minta de programa aki ta Susi pasobra henter kampaña abo Nelson a kombersa diferente bia ku Susi, nos tambe diferente bia, anto realmente m'a haña kontenido manera semper seka Susi. Awor pa e dia di awe di mes ta un dia druk, m'a mira boso skema di bai vota, pero mi ke chek ku Susi mes tambe no, kon abo haña kampaña a kana. Bon, ama e kampaña kana hopi bon. Nos tin un team fuerte, tantu laga nos bisa e politiconan ka forma, pero sigur tambe e team di kampaña mes ku ta esun ku tin ku pensa aktividat, e tin ku pensa merkadeo, ki momentu bo ta hasi kua kos, ki bo ta saka komunikadonan, bo ta bai prensa, ke men ta hinter un Koperashon grandi entre e kandidatonan i e tim i nos lider di kampaña ku ta Jael, ke men ami ta satisfecho ku e kampaña. Ok. E kontenido di kontrinkante politikonan, bo ta ok kuné òf ta tin hopi sla bo i fa elekshon aki? Wak, mayoria partido a trece nan punto, pero mene di custumber tin cierto integrante den cierto partido cu ta gewoon bin cu mentira etc. Den e caso aki nos tur sa cu Javier Silvania no ta laga un momento pasa p'e pensa un cos trece mene ta berdad siendo cu e cos no ta berdad. Ultimo hasta ku parlamentario Giselle McWilliam den e kalidat ei a hasi preguntanan riba supsidio, e ta skohe pa lastr'é, papia tur sort di kos, pero no kontestá e preguntanan. Ke men ègè ke kontesta ta ku hopi partido hasi nan bèst pa mantené nan eshu, pero tin integrante manera Silvania ku no hasi esei. Javier, bo sa mi ke probechá oportunidat pa bisa lo siguiente. Hopi e ta ama mi a diario di kon bo tin programa mei ora ku Susi tur siman. Mi kontesta tabata snigi. Señora Römer no a aserká mi p'esei. Na mi bis'é meneta. M'a aserká señora Römer, e tabata n'e siudat ku mi ta biba, planteando e nesesidat, e kalidat den nos demokrasia, kalidat di liderazgo. Anto e promé kos ku el a bisa mi, pero bo tin ku keda independiente, bo tin ku entrevistá tur hende pasobra bo ta un balor agregá pa nos demokrasia. Esei bo a bisa ami tambe. Ok, ok. Sí. E no a bisa mi, ey, bo tin sintonia, ta kuminí mi, no. Sí. Den nos palabrashonnan tabata e liña kòrá. Entrevista hende pasobra nos nos objetivo ta kalidat di demokrasia. Awe esun ku bisa mi ku den e kalidat di nos demokrasia Susi no ta sinku strea anto e ta wak bon. E ta wak ku menos strea. I m'a bis'é hopi bia. Un señora demokratiko pasobra ami tene di sali kuestioná pero mi di no caramba e señora aki tin hopi kurashi no. Ami na mina su lugar mi di bon ban guera no pero no e di ku mi no nos tin ku hasi algu pa benefisiá demokrasia subi nivel ta p'esei den tur e politikonan ku tei e kos a pega. Javier a bisa mi ayera mi a proponé pa nos tin un programa mainta tambe a proponé mi e di ku mi sushi ta bin. Anto esaki ta rekonosementu. Tur hendenan ku nos a kòmbersá kuné bo ta sinku strea. Esei ta bèrdat pa nos demokrasia, pa nos estado di derecho, bo entrega, bo bo eksperiensia. Anto si den un pais no tin lugá pa sushi den gobièrnu, den parlamento, den konseho di minister, anto nos ta leu for di kas. Un hende ku ta bai Hulanda, e ta komprondé e hulandesnan, e ta fiha posishon, e ta atendiendo ku asuntu di sklabitut. Anto mi ta bisa caramba, wak Den kon campaña. nos a yega aki? Nos tin, tin masha hopi politico. Nos conoce tur, nos conoce tur. Nos a papia cu tur. Dicon awe sorprendentemente nos tin sushi? Pasobra no ta sorprendente, pasobra ta balor agrega pa nos democracia. Ki gobierno cu bini? Derecha, izquierda, MFK, Nacional, si nan no hasi uso di Susi su konosementu, pasobra nan konosementu ta bou dje mes aki. Esei mi ke, mi ker a argumentá. Niun momento so ora nos a reuní tantu tempu, fe aña pasá, no ta kos dje awor aki. Promé kos ku di ku mi, bo tin ku keda independente, bo tin ku keda objetivo, bo tin kritikanan, bo tin ku entrevistá. Es mas, mi ta puntr'é, Señora ta kere ta bon den programa latino of of den debate, bo mes ta sugerí mi. Yama papia ku Girigori, papia ku Giselle, papia ku Cleopa. Sí. Nos ta papia ku tur. Ke men sa ke ta nifiká e spiritu demokratiko ta biba den dje. E spiritu di konbibensia, di krea un debate. Semper Suze bisa mi, no tin nada kontra Pek Pisas, Nos ta kombersá ku otro. Mi ke ten ke men di e spiritu aki, bo sa kon yama? Doktor Frumencio da Costa Gomez. Karaho! Danki Susi. Danki Nelson, danki. Hopi bon, hopi bon. Susi, um, e dia di awe, kon e ta pa bo? Bon, nos ta bai vota ku diferente kandidato di mes. Um, bo ta haña un tiki ku e ta forma un karavana, bo ta kore rònt, um, Tin hende ainda ku kabe yama mi pidi mi t-shirt, dus mi ta kore hiba pa nan. Check ken nan falta pa bai vota, kisas nan no tin transporte, ku bo por regla ultimo ora tòg un transporte pa nan. Ke men bishita e urnanan, asina bo ta keda te shetor den moveshon kompleto. Anto shetor nos kustumber semper ta bo ta bai kas un ratu bai baña, Sosegá un rato, anto kaba nos ta ban wak e resultado na urna. Nos ta ban huntu, ban sinta, ban wak e konteonan. Anto, ya, ahorita yega e momento kulminante, bo mesa mas lat. Anto eri, ya, bo ta sa kuantu hende bai vota, bo por saka e kiesdeler, bo por saka e asientonan. Anto eri bo sa laga nos bisa kon nos pueblo a vota. Anto eri mayan di mes Of eigenlijk ver anochi telefoonnan ta kuminsá bai heen en weer. I mañan kombersashonnan ta start. M'a komprondé ku guverneur ta start mañan ku e visepresidente di Raad van Advies i algun di e organonan ei konstitushonal mas i pa djaluna ku partidonan polítiko. Ke men henter e Asina ku laga nos bisa e votonan ta kontá, e situashon ta ku klaridat bo ta haña e proseso di informashon ta start. Sí, sí. Mi ta imaginá ku awenochi dos telefòn den man pen ta bai ta bai zona sigur despues di resultado. Un di Kenneth Gijsbertha, un di Alvin Daal. E dos telefònnan ei, manera resultado ta konosí, e dos telefòn ei ta kuminsá zona pasobra tur hende ke kòmbersá ku nan. Sí, korekto. Dus ami hasta ta kere ta kuater, pasobra Ah, sí? mi tin sigur ku nan ta bèl Giselle i nan ta bèl mi Bo persona tambe, tambe. sí, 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 bèrdat. Pero ya, nos a bisa, nos ta koordiná, dus nos lo koordiná via Kenneth, pero di mes nos ta papia ku tur hende, pasobra hende lo yama. E ta parti dje proseso. Pero awe, en todo kaso, nos ta konsentrá di saka e mensahe Ke men, manera Nelson a bisa korektamente, nos mensahe ta ke rikesa mester wòrdu kompartí, e mester wòrdu kompartí ku esun ku tin ònderstand, esun ku tin AOV, esun ku tin minimumloon, esun middenstand. Ke men, si bo wak e paisnan kaminda hendenan ta biba mas felis, ku ta e paisnan Nordiko i Skandinavia, ayera mes a bolbe saka un estudio Anto bo ta mira ku ta e paisnan kaminda ta pone entradanan hustu pa henter e pueblo. Anto ta einan tur e hendenan, tantu e hendenan, laga nos bisa ku e entrada mas abou komo esnan mas altu, tur ta sinti nan mas felis pasobra bo no tin pobresa. Bo bo ta felis anto bo bisiña tin hamber. Ke men esei ta nos mensahe. Nos ke pa tur Yu di Kòrsou ta felis, nos ke pa tur mucha tin kuminda den nan stoma ora nan ta bai skol, nos ke pa enseñansa ta adaptá pa nos muchanan, kada mucha kaba skol, sea ta fishi, ta kalki otro tipo di skol segundario tin skol p'e, p'e mucha spesial tambe, mene awe nos tur ta bisti nos happy socks pa nos mustra nos solidaridat ku e muchanan ku tin Down syndroom, pasobra awe ta e dia di nan, el a kai huntu. I ta parti, nos tur ta parti di un komunidat. Ta p'esei nos ke bin ku nos kumbrenan, nos ta bin ku partisipashon, banda ku nos mes a traha huntu riba e programa di akshon di partidonan. Nos a involví hendenan grandi, hende muhé, diferente otro gremio komersial, sindikal, di enseñansa, tur a base di e formulashon. Anto t'esei t'e forma ku nos ke goberná tambe, huntu ku e pueblo, konsehonan di bario, anto asina ei pa nos krea un komunidat kaminda tur hende por ta felis. Sí, sí, una vez Ahora, una vez la menciona pide señor Van Down nan e, e, e comentario aki ta interesante. Feliz dia, un señor reclamando live na TV awoki ku su casá desabilitá y no mag di dentro kuné bai vota den e hockey. Vota blanco ku e tin ku bira, nan ta bisando e señora. No, e no ta korekto. Un hende tin derechi basá riba e lei pa e wòrdu asistí si e tin un desabilidat. E persona bai na e presidente dje urna, reklamá esaki i bisa ke ta eksigí pa e por vota. Si nan no lag'é vota, e bisa ke kere den proses verbal. E no ta akseptabel, e ta reglá Den e lei di kiesreglement ku bo tin bo ta siegu, bo mester asistensia pa bo kana, por ta bo tin Parkinson's, bo man ta tembla, bo tin derechi riba asistensia den e hòki di vota. Pa Ok, lei. pa lei. Ok, ok. Javier, bo sa algu? Na mi kompartié ku bosnan. M'a bai vários elekshon, anto nunka mi no a sinta wak resultado. Mi ta bai drumi. Pasobra mi tabata sa kaba. Anto mi ta kòrda ku nos ta tin sede na Malweg. Anto nos a bai ku algun amigu den Golden Star. Anto mi a dal un par di kèlki bia, mi a bai kas bai drumi. Anto meinta mi no ta rubidá e kos aki nunka. Mi kasá a lanta mi, mi puntr'é mi kua ta e resultado. El a puntra mi. Cansado cu mi cu un ensalada de frutas. A mi comprende otro palabra, de vos ya caba. Mi casá ta ofrece mi otro cos, mi a comprende malo. Despues mi a sa e di nos a coge dos asiento. Nunca mi ta tin stress, mi tabata sa cu mi participacion Ta un pida chikitu dje bolo ku tin. Nos tabata mobilisende ke men di prome ku urna habri ya mi tabata sa kua nos ta tin. Nos ta tin netwerk, piramid, buskende bai vota, bin sende. Nos ta tin un organisashon. E tiki sèn ku nos ta tini nos a gast'é den mobilisashon, konvoká i buskende bai vota. Ke men mi tabata sa delantá. Delantá ku nos ta yega dos asiento e prome elishon un asiento e di dos elishon dos asiento mi tabata sa tambe e nòf es es nòf awor nan mi rekonosé awor ku mi no ta aktivo den urna fe diesinku aña pasá mi tin strès mi ta preokupá demasiado ku mi pais paso E no ta bon. Nos pais no ta bon. Nos pais ta den problemanan hopi serio, profundo di rais. Susi a nara e realidat di barionan. Ora un persona mene Susi, forma ku tabata wes, na mi ripití ke tabata ta, wes, miembro di parlamento, dos bia prome minister, Varios bia minister sigui den kontienda lider di Partido Nacional su nomber ta den historia bisa bo e deterioro di bario ta serio e kloaka ta el a bisa en tabata asfalta so e tabata drecha areanan rekreativo ora bo mira inflacion Gastu pa konstruí ke mas siña el mas skuch'é mi sa di memoria kiko e ta bisando. Pasobra nos ta kòmbersá kaba. Ta un preokupashon enorme. Défisit demokratiko. No tin kalidat den demokrasia ta kos pa bati alarma nashonal. Ta kos di preokupashon. Paso si e sigui asina e ta bai sali for e man horizontal òf vertikal. Ami ta kere ku ta esaki ta e último oportunidat ku nos Dje biega guardia ki anda un temporada kortiku, siete aña den politika, señora Suzy, señora Maria Liberia Peters, m'a tende un propaganda un di Kisel McWilliam kaminda Don Martina ta papia. Ta increíbel, ta impacta bo. Ma ta bisa Javier Suzy, Don Martina nace na Barber. El a bin Punda, el a studia na Hulanda, nos tabata masha bon amigo mes. La mi reconoce. Nos tabata bisiña, mi tabata miembro di man. Nos ta kòmbersá den su momentunan difísil, nos ta kana minta, mi na Muma, na Santa Maria. Anto, ora mi wak un otro hende di banda abou, di Soto, ta solo ku luna. So bo por midi e kalidat. Anto, si hendenan mene Suzy Römer, Marily Berepet, ke tu bai Maria ta ekspresá, ke tu bai Maria ta papia, un Dirty Lucia ka bira presidente, anto mi ta mira E falta di karidat ta kos di bati alarma nashonal. Ta kos di bisa karamba unda nos a faya. Enton mi ta altamente preokupá. Mi ta asina preokupá ku ta tin kolegio pa minta ku un filósofo ku a bini di Argentina spesifiká spesial den prosesonan di konosementu sientífiko mi no a bai. Mi a inskribí seis luna pasá pa skucha e konferensia. Mi no a bai. Mi a preferá di ta akinan sintá ku bo ku Susi kara a kara pa nos ban pidi Dios, pa nos pidi naturalesa, pa pidi universo pa intervení den alma di nos pueblo. E problema ta di alma, e ta spiritual. E tendenan, bo ta sera refineria, bo no ta biele, Miles di hende ta keda riba kaya, emigrantenan, inseguridat riba kaya, asfalt ke asfalt aya. Anto mi ta bisa karamba, si nos no hasi algu pa nos pais awe, nos futuro generashonnan lo kondoná nos tambe. Bo sa ta tin skol, bo sa siña, pero bo sa yuda. Anto ami ta hopi preokupá. Hopi preokupá pasobra mi ta sinti ku si nos sali algu nos ta bayendo entiero di e Kòrsou ku nos a lanta. Ami ta mustra di otra banda, mi a lanta den kas di Partido Nashonal. Mi ta nietu di Shon Ito Mauricio, mi ta subrina di Johnny Mauricio, mi ta yu di Aroldo Pierre. Anto mi ta duna mi bida, mi konosementu, tur lokual tin den mi tur dia pa mi pais. Awe no tin ni un paso atras mi, awe ta kos serio tin. Oh, Suzy, é lo que quero explicar aqui, no? Como nos pode contrarrestar a coisa aqui? Como nos pode lançar nível de pensa de nosso pueblo? Bom, e tin hopi di haber ku kon nos ta konsientisá e pueblo. Si mi mira, último tempu gobièrnu kuater aña no ta duna rueda di prensa. Ke men bon ta informando. Bo minister president no ta duna dies minuut ku minister president tur siman den kua bo por profundisa den un topiko na plaka chikitu. Si mi mira e propagandanan ku gobierno ta saka for di november bin ariba, tur ta propaganda politiko pero paga ku sèn di gobierno. Nan no ta duna informashon real. Nan ta dis pa gana voto. Ta mesun kos ku ta duna, laga nos bisa bashí premi ku bonus ku e kosnan ei ku ta un bia, bo no ta bezig ta hasi nada struktural ku e hende ta bai dilanti i keda bai dilanti. Pa mi mester bin programanan di konsientisashon amplio den tur medio, ke men riba retnan sosial pero tambe riba e partinan di Media konvenshonal, ke men televishon, ku radio, ku korant. Mester tin introdukshon bèk di e asina yamá kon ta goberná pais, ke men nos staatsinrichting, mene nan ta yama en hulandes, e mester bai skol. Fe chikitu bo por kuminsá ku kos prèt leuk te ku bo ta kaba na e skolnan sekundario ku splikashon mas profundo kon e sistema ta traha realmente. Esei no t'ei mas, anto bo ta mira ke ta hasi hopi falta. Tambe bo ta mira ku ta laga hendenan riba Facebook papia pa loko. Hopi pais kaba a organisá esei, ke men A sòru pa si bo ta engañá hende riba Facebook, por ehemplo, duna mal informashon òf mene nan ta yama misinformation, ke men asta bo ta krea un mundu ku no ta real, nan a krea leinan ku bo por kontrolá esaki. Nos pais falta kòntròl den tur manera. Manera semper mi ta ilustr'é ku tráfiko. Bo mira kon e tráfiko a bai kompletamente feman. Hende ta èp trae stür, hende ta pasa lus kòrá, mene ta regla ku e último tres outonan ta pasa lus kòrá. De laatste mi a mira un konvoi pasa lus kòrá. Ke men, e kos nei mester bai na òrdu bèk. Gewoon den un tres luna tempu mester gara e òrdu bèk. Pero Susie, Na mi gusta tene palabra òrdu ei no. Abo a splika e kos aki entre 2010. 6 pa 21 di tur forma. Korekto. Pero al final nos hende ta manera nos no ke skucha ku mester bai bek na orde, enton mi ta spera ku ei si nan nan skucha, pero kiko ta pone ku nos no ke tende, nos no ke bai bek na orde di ora ei? Paso Ta si bo lógika man loke mi ta bisando aki tòg? Wak, si bo mandatarionan mes no ta na ordu, e ehèmpel ku nan ta duna ta di desordu. Si bo klero ku mester eigenlijk papia di moralidat. Ya, klero i gobernashon ta separá, pero e klero tin su normanan. E mester sali papia di nan. Antes, por ehemplo, na un kampaña polítiko, Konseho di Iglesia tabata saka un protokòl, tabata invitá tur partido pa firma i nan tabata vigilá ehekushon di e protokòl, yama e partido ku no kumpli, atendé tòg riba su komportashon. Awor aki niun hende no ta atendé niun hende riba nada i e hendenan mas hóben, laga nos bisa 35 aña, 40 aña abou, no sa kon kos tabata ta. Nan sa ku kos tabata hopi mas mihó. Lei seku Nan di elekshon. Ablief? Lei seku riba di di elekshon. Korekto, nos ta tin lei seku, nos tabata tini, por ehemplo, kampañanan muchu mas eksplísito, por ehemplo, di Konseho Supremo Elektoral tambe kon pa hende vota. Tur e kosnan tabata dediká muchu mas atenshon konsientisá hende, paso tur bia di nobo bo tin ku hasié, paso tur bia ta bin generashon nobo. Si nos a duna un programa, laga nos bisa di kon bo tin ku vota kuater aña pasá, e aña aki tin muchanan nobo ku ta bai vota pa promé bia. Dus ta tur bia di nobo bo mester ripití e kosnan. Si bo ta mira ku bo tráfiko ta bai asina atras, no solamente bo tin ku laga polis verbalisá e hendenan, bo tin ku introdusí kámara, hasi ku e outo bo por kue duna but a base dje outo. Simplemente bo medianan ku gobièrnu ta paga ku ta duna e tráfiko di nobo pasobra ama ripará ku tin hende ta bisa bo asta nan no sa kiko sierto bòrchi òf kosnan pone lianan pone riba kaya ta nifiká. Ke men Pa ami e trabou no ta asina difícil, e ta mas un kos ku ta bai tuma tempu, pasobra bo tin ku keda ripitié, keda ripitié, keda ripitié. Pero bo no por sigui den e desórden, pasobra e desórden e ta den kosnan ku bo no ta mira. Meneer Nelson Pierre ta preokupá pa e nivel di demokrasia, ku su rason, pasobra nos parlamento a bai kompletamente atras. Natural tin algun parlamentario ku ta funshoná bon, pero komo órgano e no ta funshoná at all. Ministernan no tin rèspèt pa Staten, ministernan ta pone nan mes riba Staten, kaminda ku ta Staten ta e órgano mas haltu. Bo ta mir'é asta den protokòl. Bo tin ku kumindá, saludá presidente di Staten promé ku bo saludá promé minister. Pero mayoria hende no sa. Nan ta kuminsá saludá promé minister, anto kaba e presidente. Pero nan no kende nada malu. Nan nan ke duna e rèspèt, pero gewoon simplemente nan no a komprondé ku tende ta e parlamento ta e órgano mas altu di e pais, e órgano elegí mas altu di e pais. Ta einan ta e esun ku bo tin ku saludá, anto kaba bo ta saludá e poder ehekutivo ku ta e Prome Minister. Ke men, tur e tipo e kosnan ei tabata yuda antes ku hende tabata bira konsiente di kiko ta e orden estatal ku nos ta biba den dje, ku bo tráfiko mester ta na òrdu, ku bo mester respetá otro. Bo ta kòrda programanan kaminda gezaghebber a start ku palabra di siman. Sa si bo santa kòrda ku bo Sí, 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 ku bo sí, ta sí. ku un palabra, por ehemplo, rèspèt, of solidaridad, dignidad. Anto e siman ei e atencion ta bai pa splica e contenido, por ehemplo, dje palabra respet kiko ta. Anto ami ta kere e cos ei nos mester introduci bek, pero cu e medionan moderno tambe cu nos tin awor, pasobra awendia e hendenan ta cuat cinco seconde di atencion nan ta pone na un view. Dus bo tin ku tene kuenta ku eseinan, pero e mensahe, e balor no ta kambia. Te manera ku bo ta trese e balor bo tin ku adaptá. Suzy, na mi, na mi um, yama bo danki bo duna nos un tiki di bo tempo awe meinta. Awo por cierto, Suzy, bon dia. Manan, Bon dia. Bo, bo ta mira unda Angel ta, bo sa ken di votina awo aki? No, no, ta na Juliana Dorp bo ta, Angel? Juliana Sí. Dorp ta, sí. Sí, sí, Yael ta bai vota. Ei bo ta, Sí. ke be, pasa pa Angel ku Pero, Yael. Susi, danki. Ok, di nada. Un placer Éxito. semper na ordu. Danki. Éxito. Ayo. Na mi laga boso un papirato ku Renox ku eh, Yonchi. Nan Tanto tambe para tin Yonchi nada. con babia. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia na nos eh, social media na. Sí, konta. Renox di vota awor aki? Nos a kaba, nos a kaba di vota, nos a bai pa dentro, nos a bin pafó bek aki. Mi ta imaginá ku ta nifiká ku Renox tin su dos votonan sigurá einan. Dos, bon, mi ta kere tin mas tantu bo ta sigurá sin ku dos, bon manera? Bon, m'a pensa di e ku su señora primeramente, no? Mi ntende? E ku su, e ku, e ku Jenny, de dos, nunca vota na awor. Sí, inter famia aki nan tambe, no? Inter famia bin aki nan na compañía, huntu ku nos tambe, algun otro miembro tambe ta vota aki nan, no m'a comprende. Ke men di e votonan a wòrdu depositá. Renox, menshoná mi un kos básiko ku Kòrsou mester haña bèk segun abo. Mucha kosnan básiko ku Kòrsou mester haña un gobierno un so tin si no, pero nan bina bo uno. Un bon enseñansa di kalidat ku ta prepará nos hendenan pa sirbi nos pais. Esei a bai atras. Si mi tende nan papia tempu di Milo ku tur eseinan, Asta e hulandes ku tur hende ke papia ta ta mihó, asta ku bo mira e skol tabata deliver hendenan ku ta e tabata entrega hendenan ku tabata por laborá mesora i pusha pais dilanti, nos enseñansa bai atras sigur sigur. Skol di fishi e parti pa skol di fishi awendia unda pega bloke ku ku koriente ku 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 karpinté ku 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 paifeter so no. Arma awendia ta teknologia a te amo para bani meki. Inteligensia artifisial ke men tur eseinan ta e trabounan ku ta e e e parti di komo ta bisa e kosnan basiko ku nos ke sali hasi henter un transformashon den parti di enseñansa. Dosentenan mester bira un frontliner sigur sigur dosentenan Mester wòrdu bon tratá, e pago mester bin sosiólogo demago, sorry, demagogo no, demagogo ta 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 e manera ya bien kontrario, sosiólogo, ortopedagogo, dietista tur eseinan den skol pa atendé e parti sosialnan i si nos ke traha riba e hende liberá, eseinan mester ta ei pa por konstatá sierto kosnan den hende fo'i trempan anto korigí nan. Ok. Nelson, mi tin un pregunta pa Danox. El a papia di sociólogo, mi kier sa que ta mi nomber la menta. Entonces, mi amigo, mi ke felicita bo. Nos ta considera bo, a mi particularmente y otronan, cu bo ta un dje mihor parlamentarionan cu a funciona den parlamento. Pa keda strep constant, bon ta haci buya, bon ta broma, pa keda stret constant cu bo planteamiento. Ba bin cu e raiz di e problema. Enseñansa, formacion, capacitacion y bo tin un sociologo kinan cu ta kere den locual bo ta papia. Pa bay riba un nivel diferente fo'i politica mi ta desea bo tur clase di exito y ba duna un ex solda di ni un paso atras un posicion di privilegio. Suerte na bo Guardit Merian. Ante amo para ban de boy cu su zonnebril. Saludo tambe. Ta di mas cosa cu menos calmes no ta dal ni un paso atras. Ni un paso atras, consistente. Oye, Danox, No danki stay, na no stay, bosnan. no stay. Éxito, brother. Danki na Éxito, bosnan. brother. Éxito. Danki, Por danki. fin nos a papia, por fin nos a papia, brother. Por fin nos a papia. Gobernante orgánico, danos a trabou pa Kòrsou. Eso. Danox, Bosa mes a verwacht. mira, bosa mes a skucha. Pronto nos ta na Colombia tambe den un bishita personal tambe. Sí. Hey, no, hey, mi mes ta bai ku nan, nos ta bai parke Yela. Hey, hola, hola. Mande un parque hielas. Bye bye, brother. Abo, Trabou pa Kòrsou. Javier, Hey, mami, Angel aparece, mi de Angel mi ku koffie ku pastechi pa nos Bye, éxito. Angel, Angel, mami raba aparece riba pantalla ku bo ku bo duikbril, mi di amo ke bin ku koffie ku pastechi lubidando ku mi ta na Medellin, bo na Kòrsou kabia na Hulanda. Pronto nos ta bin parke yera. Sea, Kòrda bon, no sea, no trese ma, awa la man. No ma trese come awa nan la tin un man. bon sede. No trese awa la man. Ah, ta bon. E ambiente ki nan ta, ta, bo sa acaba, no? Yu Kòrsou su style di bota straño, brother. Nan ta gewoon ketu, pero depende bario tambe. Di soms zo flat. sí, Awa sí. ki m'a mira nan di man pin, nan ta sombra pa tras, ya. Mi ta drenta un bes aki bek. Abri? Kinan ta hasi patras allá? Nan ta sombrando patras allá. Mi ta wardando nan bini pa nos conversa ku nan tambe. Ke men nos ta keda riba kai un ratu pa wak ken ku ken nos ta haña. Mari para, mari para Angel, ke peso aumenta. Tempo ta na Holanda, bo tempo dieet, bo ta caminta. E peso aumenta. Sí, m'a subi 5 kilo. Bo tin competencia cu Gravier? No, m'a subi 5 kilo, paso mi ta bebiendo ah. bon remedio di trasplante cu bo ta subi. De men, bo mira GB Duran tambe, un hende ta wak e bisa, eh, bo tin cu tene dieet, pero nos ta bebiendo un prednison cu ta hincha nos. De men, uh, esei mi busca pe. Pero Pierre, wak, e barriga crece, pero carbon kinan di e mi hermana, no? No bo ta wara no. Eh, bo chincha sta. Mi ta drenta un bes, un bes aki, Pierre. Bon. Bo sa andar bai. Bon, bon. Bon. Nelson, awe programa ta keda bria asina aki bai gol, anto mi sa ku bo tambe dediká bo tempu pa nos por kombersá. Ora mi a tene Suzy aworati, mi ta mi ta spera ku den e próksimo periodo aki lo bini mas tantu colegio posibel den partido politiconan, mas tantu Es. curso posibel den partido politiconan. Mi ta spera cu lo lanta organisacionnan bisa, manera e organisacion di debate cu ta tin debate recientemente aki, mi ta considera nan, so mi conoce algun di nan, un organisacion serio cu por tuma bou di nan pa ban organisa cursonan pa politiconan, paso nos mester haci'e purá na Corsou ya ve. Sí, mas ki ta pasa? Gobierno a perde autoridad. Gobierno no ta kom over comunidad. Gobierno ta parti di e kos. E mester ta riba e kos. Mester bin zero tolerancia, brother. Bon bo ta para den sania ku bote whisky ku jok ta bebe bebe riba kaya. E kos scholing ei mester introduci. Mester bin manera tin Amerika alkabala mobil riba ni waf un serie para bo auto bayendo manda bo para bo auto listra puestonan di komando ku VKC ta listra hende nos nos ta tolera demasiado e tata ku no ta kria su yu mester demand'é mester bin leynan penal bo bo ta trese hende na mundu bo ta sinta bebe bo ta bia anto bo bo no ta kria bo yu Colombia ta introduciendo un regla aktualmente Ora bo ta bay bia nan tin bolisa si bo tin yu. Anto evaluacion ta cu tin denuncia contra bo, bo no duna sèn bo no por sali for e pais. Pasobra si bo tin sèn pa bia, si bo tin sèn pa bia, bo mester tin sèn pa bo yunan. Anto si bo keda seis luna ta bin un fiscal e ta coge caso civil hacié penal. Pasobra bo ta bo ta bo ta sembrando delincuencia. Nan ta tratando awor aki den congreso, mi mes a aporta den un comision cu ta tin cu nan acerca mi. Pasobra ta man duro mester tin no. Cero tolerancia, cero tolerancia. Bo papia di ética moral, pero tin ku pone man duro. Gobierno a perde autoridad, pasobra gobierno ta part of the shit. Si e prome minister ta keiru, bebe rom, kanta aki, bai aya, viola regla, usa sen di comunidad, ami tambe ta pensa mes ku ori no. Mi ta kohe sen pa paga coriente bai casino kuné. Anto mi ta bisa Nos ta den problema hopi serio, Gravier. Hopi serio. Anto nos mester un lider ku outoridat, ku no ta komplasiente. Sea bo ta den su partido òf no, e tin ku bin ku man duru pa bo. No ta funshoná den parlamento, ta yama nan, splika nan ke koke. No ta sigui asina aki. Anto esaki ta nifiká gobièrnu ta kai, kèt si sea, pero nos ta tin gezaghebber. Mester bin ke figura gezaghebber atrobe. Alcalde, burgemeester, no, eh, nos no ta cerca di comunidad. Bo ta kere, bo ta kere ku mester saka, por ehempel, hustisia, mand'é bek pa un gezaghebber i no bou di un, un figura polítiko? Totalmente de acuerdo ku bo, total. Mester instituí un alcalde por ta e no tin e poder, e por mantené orden, e por atendé ku inmigracion. Ami a bisa, hasta nan a bisa mi, ta mi ta colonial. Presidente di parlamento, manera ta bai ku bo ta un polítiko. No. Pasobra ta controla cos, e ta Anto, anto rubber laga stamp mi, tambe bo ta sa, bira. bo sa ku ami, ta un dje nan siña fo'i bo mes tambe, mi ta, mi ta keda kòrda, mi ta wak bèk patras. Lo mantende, fo'i di e promé presidente di parlamento di pais Kòrsou te nesun aktualmente, niun di nan no por a funshoná demokratikamente. Ta rubber stamp no. Rubber, e ta, e ta gewoon e mester bai, kòrda bon, mi ta, mi ta bis'é na bos alto pasobra mi tin e nótulonan kaminda ku Rennox Calmes a yega pidi un reunion pa dekolonisashon, den reunion di MFK ka tuma lugá na WTC, si nan ke mi duna nan e ora, anto bisa nan ke no tabata ei, so mi tin e nótulonan. Gilmar Pisas, Primer Minister a bisa bon kla ku e tópiko ei no por subi riba, riba kos awor aki. a bisa bon kla ku mester koordiná e tempu ku defuntu, ke en pas deskanse señor Today, lider di frakshon i tambe Sheldon Josepa, koordiná riba topikonan ku por subi di union. Ami tin e nótulonan den mi poder. Ke mi yuene mo bisa mi ku no. Imagina bo. Ta nifiká ku no tin no tin demokrasia. Sero tolerancia mester brother pa politico pa empresario bo ta manipula specula cu prijs bo no ta paga belasting ta bin pa bo ta bin pa bo bo ta traha cos sin permit of bo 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 ta cumpli cu paga era vaak ta bin pa bo anto tin cierto con cu bira penal bo por ta para den salinha cu mucha muher casi sunu Polis ta pasa, anto no ta hasi nada. Ta detene, ta detene bo brother. Bo bo ta kuri auto fuma. Mi ke mende avardo. Awor ki bo ta kana na Kòrsou, bo ta bai punda, henter punda ku saliña toli marihuana den siman, hende tuma marihuana den den auto gewoon. Ni na Hulanda ku tin ku ta tolera esei. Bo puma marihuana riba kaya na Hulanda. Sí. Te kisa kita? Ke ami tin no problema ku marihuana, so mi ta kere mester wòrdu legalisá. Prostitutanan den kaya den Saliña yu Kòrsou ku maskarada anto ta kita wòrdu asi. Dunami dunami un idea di bo banda Nelson kiko mester hasi ku edifisio di Campo Alegre e mi a spliké e kos ei alfin ta un asset e ta den nos den di nos pais awor aki e edifisio ei ta wòrdu pone riba presupuesto komo algu di nos pais e ta kiko mester hasi ku e edifisio ei segun abo? Edifisio ei hopi komo bo hasi bo por bo por hasié parti di airport. Bo por hasi un kos aparte na, e bo ta amplia bo airport de zona ei. Bo por konvirtié den un sentro di atenshon pa drogadikto, pa alkohóliko, pa un shelter mientras tanto e gai ta riba kai bo bai minta e por haña terapi. Bo por bo por hasi un skol di formashon pa lidernan di bario ke men e mester ta formashon pasobra e tereno ei ta maldishoná. Ora bon, kon kampo ta nanse? Pasobra ta tin prostitutanan den sentro di siudat tabata mal imágen, a duna pèrmit. Nan nan mi ilustrá ku algu di kampo, Javier. E sun ka lanta kampo defuntu Hugo Bakhuis Sí. a fayesé bayendo Koral Tabak un dump truck ku tabata su dump truck a atrap'é. Ex sa di defuntu defuntu señora Bakhuis tabata tin un relashon ku un persona despues ku Hugo no ta tei mas e shon ta para na su outo a bin un outo trap'é el a keda den rolstoel el a keda den rolstoel Wempi Bakhuis gran amigu di nos yu di Hugo Bakhuis defuntu a muri di un aksidente ku diesseis aña. Ban Paja skucha. nan pa nos sigui, paja nan pa nos sigui. Angel. Awor aki nos a yega na e Bon dia, bon dia. Nos a yega aki nan Manpen. Bon dia, kon ta bai? Kenene. Bon, nos ta live aki. Nos tin Kenene, nos tin Jael. Angel. Feliz dia, rumannan. Bon, ke tin mi ruman? Tu cosa rustig? Bon, kon ta, kon ta, kon ta bai, kon ta bayendo? Bon, no sé. Kon ta ku energia? Energia te, sa, nos ta tur tur we. Ah, bo sosega bon? Bon, mi kere e horario nos a papia. Bo ta podría bo kama. Paso mi kama un rato, pero bo pensa e horario nos a papia. Sí, sí, ma bo bravo. Okay. Sigur mi por bisa bo ku nos ta kontento, nos ta satisfecho ku e dia di awe, nos a trabou ku nos a bin desplegá e kampaña aki pa asina e laga e mensahe yega serka pueblo ku meresé, e pueblo aki meresé un bon gobernashon, e pueblo aki meresé un gobièrnu serio, p'esei tambe e lema di Manpin pa elekshon binti binti sinku. Aki ta por serio. Entonces ei nos no ta desviá for di dje. Awor aki ta Kenene, ta Javier ku Pierre ta den programa ei. Pierre mi amigo, bo mesa? Hola mi amigo, ta Kenneth Gisberto, Basta Yen, Basta Yen. Javier, ¿qué tal? Javier, feliz ainda vamos directamente por Holanda. Kenene, basta ta yen. Dos out, stadion, riba pia, abo na Tur loke bate. mi ta, tur loke mi ta hasi mi ta manda buska abo bin komo pinchiter. Bon, manda Meta, e yega bo kontrakt ta pa mi. yega i sa buta, nos a gana. Bo sa Manda e mensahe pa esnan kontrakt ku ta pa mi siguiendo pa nos. nos negosha. Otro mensahe pa esnan ku ta sigui nos awe ta simplemente prome mensahe, awe ta un dia sagrado, nos ta selebrá demokrasia den e pais aki, sali kas hasi uso di derecho di voto. I sigur basha bala pa lista number sinku Manpen pasobra atrobe aki Ta kos serio, palabra no mester ta hopi. Nan e pone asina aki, nan e pone asina aki, lokual m'a siña na aña 81 m'a yega Kòrsou den edifisio di ANAC, kaminda nos tenia grupo multidisiplinario, anto Don Martin a bisa mi un dia, un hende ku ta militá den un organisashon polítiko i sobretodo man ku si e no sa himno dje partido e bai kas bai siña e himno, anto ora reunion kuminsá kanta e himno. Dignidat humano ta sentral. Ta sentral. Hustisia Hustisia sosial sosial den den tur tur libertat. libertat. Di Dignidat pueblo pa humano pueblo, di pueblo pa pueblo. solidaridat. Renzo Solidaridad. Martinez defunto, Cedric Amén, Keizer, amén. Plaza Casbah. Bo mester mirando e energia. Mi ta mirando uh, Mac. Hey, Max Sanchez di nanan. Menki a duna consejo di voto pa bo wea. Ta nos amigo Juan aki tambe. Juan Kite Lorea. kiko, nos live aki. Pierre ku ku Javier ta den. Menki a duna consejo di voto awe pa bo riba nos programa, riba nos eh, Bon, la, página. laga mi for dje espacio aki gradicié p'e consejo di voto, anto loke mi por primintié ta ku mi no ta bai laga su cara en bergüenza. Esei mi por bisa. Mi sa di mi, mi sa di dje, nos tur ta den mesun liña nos ta pensa ke men Mira mas danki na Menki. Juan. The Warrior Royer. Bene, bo tin ku pidi voto ke tu bai. Ah, bo lala no. Awe no tin duda. E lista serio, e lista ku ta hasi kos serio, ke men tur hende sali nan kas. No preokupa ku e propaganda, no preokupa ku e bochincha. Tira bo bala pa partido Manpin, lista number 5. Wal bon, brother. Bo mesa éxito bo Danki, danki. Entrevista free. Hey, Angel, na me agradeci bo tambe. Pa ta Abi? moviendo riba kaya awe pa nos i nanan. Na mi bisi Sí, asina sí. ki na so. Ma dal Dwayne. Angel un zap. Mi mester ta ina awe. Ke bo di? Ma dal Angel un zap. Mi mester ta ina mi tambe hoki. Ba skapa, ba skapa, ba skapa. Bo ta trankil na bo kas ku bo famia. A distansia di bia, bo ta mas objetivo ku bo ta seka. Sí, sí. Esei ta, esei ta Jal berdad. Plata parse mi e upcoming leader di par, di Partido Man i un posibel prome minister n'e momento ku menos ta kere. Pa bis'é ko'i nèt, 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 um, mi por te hasta riska bisa bo ku si Gisèle wòrdu aki ku próksimo gobernashon e no t'ei, man a sigui bai ku Zé Alberto tuma over. Exactamente, exactamente. Angel, thank you. Bon bon. Wak bo WhatsApp. Baña Menki, mi tin un afspraak un beki na universidad, mi No bai ay toch. Menki, mi te kere nos ta nos ta sign off un rato asina aki. Nami nami wada nami yami nami yami waxi. El a Wak ete. contesta me hoy. Tambe, e tambe ta, el a duna conseho di voto pa Mac? Pa Mac Sanchez, sí. El a duna? Sí, el a dune den un análisis. Colin Boxer, Colin Boxer. Colin Boxer, te kue telefon. No, te kue telefon. Por dale be vota woki bin back no. Ma miré ku Tony ayer, Tony entrevista a mi tambe, sintá den su porta de casa ku su camisa roos, mi di ate, ata menke aki. Menke tambe ta un added value pa nos democracia. Sigur, Menke sigur. ta un guy ku conocimiento, domina su holandes, anto tur e anti-Hulanda ke ta de vez en cuando, semper e ta usa palabra holandes Holandes. na expresionnan. Tja. Tja. No, ke ta bisa, ke ta bisa den su, den su análisis, ne? Ke bo di? Ke ta bisa den su análisis, ne? Tin un palabra. Bo ta comprende? Bo ta Bo ta comprende? comprende? No ta bisa ni bon dia, ni bon tardi, ni bon nochi. Ah, se ta suko, Isabela bai. Ni bon bon tardi, ni feliz tardi, ni bon weekend. Sal, e ta sali buta bai. Ano? Sí, sí, E ta meneer bateadornan ku ta papia. Ey, tende ki, na mi gradisi abo tambe ku mi por a dediká un tiki tempu huntu ku bo word aki live. Bo mester durante dia aki, kiko ta aki rato nai, nos ta Call bole me, chep no algo sei. sobre. Si No nos ta sei, bole mi ta chep sali algo bai sobre. universidad un rato, wak mi por yega, ma ke un Awor pida na mi, na mi colegio. pone bo área, word aki mi ta bai kinderboerderij ku mi nietonan, ke mi ta Mi ta bai sali Felix kinderboerderij. completamente un rato asina aki, bai disfruta di completamente e dushi dia cu solo aki na Hulanda ke mende bo san bai vota mi ta mira despues ke koe ta bira. Pero como de bon si cu den kinderboerderij no tin mag humo siga. Sí, así ta yaba yo, te wero. Bon, te wero, bye bye, rustig. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na yela? Bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Labamano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ey bo ta haña na diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'e tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.